Azul fell-akent, azul fell-awen. Aql-aɣ dagi deg uxxam n yilmeẓyen n At Wasif, di tmesrit n udlis amaziɣ di tezrigt n SS 4, anda i d-nemmuger sin wudmawen n yidles amaziɣ. Amenzu d gma-tneɣ Ḥakim Ɛemmi, ansuf yes-k, laslama-inek. Azul fell-ak a Ccix Saɛid. Ḥakim Ɛemmi, mačči d win ara wen-d-nqeddem, yettwassen, d amedyaz ameqqran n dagi n temnaḍt-agi n At Wasif, d yiwen i iwulfen, yettɛedday-d deg imaṭṭafen yal tikkelt, yettwassen s waṭas. Ɣer tama nniḍen nesɛa Salem, Mass Salem Cedwaw. Ula d netta seg At Wasif, d anaẓur, d win i ixeddmen ama di ccna neɣ deg uẓawan. D akka. Akka, a Ccix. Ansuf yes-wen, laslama-nwen. Ḥakim, ddeqs-aya ur d-nemyugar ara nekk yid-k. Ur la d-nettemyagar ara, atan ttunefk tegnit ass-agi, ferḥeɣ aṭas mi k-id-mlaleɣ tikkelt nniḍen. Ferḥen s wussan-ik, ncallah, ad k-lhun wussan. Akka d-lhan wussan, wussan-agi, s le titre-agi ameqqran amaẓay i d-yettuheggan akka deg temnaḍt-agi n At Wasif, le Salon du Livre amaziɣ deg At Wasif. Quand même, c'est un titre yuklalen azal ameqqran. Ad d-nini tabɣest i wigad akk iqeddcen ɣef yidles n tmaziɣt, tabɣest yakk i s kra yebɣan awal n tmaziɣt, awal n teqbaylit en particulier, ad yegmu, ad yaf amkan-is, neɣ ad yaf lqima-ines gar tutlayin n ddunit. Nekk yal tikkelt qqareɣ-d Ḥakim Ɛemmi d yiwen seg yimedyazen imeqqranen. Taki d tamuɣli-w nekk. Akka, Rebbi, a Ccix Saɛid, ad yessimɣur Rebbi di ccan-ik. Ur ẓriɣ ara, nekkini, wellah ma zemreɣ ad d-iniɣ ɣef yiman-iw d ameqqran, ad d-iniɣ ad ttalemdeɣ. Mais ça me fait plaisir, nekkini, ma d-nniɣ akka lɛibad, lḥal Musenṭin akka, qqaren-iyi-d belli ayen i txeddmeḍ zeddig, ayen i txeddmeḍ yelha. Des fois même, llan wigad yettkumparin, ma d-iniɣ abɛaḍ seg isefra ur nettwassen ara, qqaren-iyi-d ma leflani neɣ leflani, dɣa ttaḍsaɣ, ttcmumuḥeɣ. Donc, ça me fait plaisir, ad yessimɣur Rebbi di ccan, ncallah. Nekk ur sɛiɣ ad d-rnuɣ sɣur-i, qqareɣ-d kan ayen yellan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Saɛid. Yal tikkelt mi ara selleɣ i tmedyazt-ik, xas akka acḥal ur d-nemyagar ara, mi ttabaɛeɣ, selleɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ la ferḥeɣ, acku kečč tewwiḍ-d yiwen ubrid d win i yesnernayen aṭas, i yeẓẓaẓayen aṭas tamaziɣt ɣer zdat. Oui, oui, oui. Xedmeɣ, d'ailleurs, xedmeɣ ussan-nni iɛeddan yiwen usefru, ma zemreɣ ad d-iniɣ d lɣecc i t-ixedmen. Imi aseggas-agi ad thedreḍ i yiwen mmi-s n taddart, alors que taddart dinna i tezdeɣ teqbaylit, dinna i d-tlul, dinna i tenṭel, dinna ur temmut ara, ɣas tenṭel bac ad d-temɣi. Mačči bac ad temmet éternellement. Tenṭel bac ad d-temɣi daɣen à nouveau. Ɣas ma rkan lwerq, rkan, iẓuran mazal. Voilà. Donc, aẓar mazal-it akkagi, ilemẓi ɣef lḥaǧa ɣef wawal yettuneqdec nekk ur t-issin ara. Donc, d lɣecc i yeǧǧan jmaɛ-d kra imeslayen-agi iqdimen deg yiwen usefru, ma d-yeffeɣ-d akkenni, qqaren-iyi-d akk igerrez, ça me fait plaisir. Ihi, taki d tagnit ad as-nsel. Voilà. Voilà, semɛas ticraḍ, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ taḥawect i wayen nettac, ama zik, ama tura, ama deg wallaɣen-nneɣ. Nniɣ-as, yennayer aggur amenzu, fell-as ad naru, d lsas umezruy-nneɣ. Si Cacnaq ad t-id-nebdu, leḥsab ad t-newɛu, deg ujernan akka i d-yeffeɣ, ansayen am tecraḍ f uẓru akken ur ntettu, ansi d aɣ-d-ikka yiseɣ. Tettru teslit ɣef umnar, ur tefhim ayɣer taswiɛt tbeddel fell-as. Argaz-is bu ccan meqqer, lwali n lebḥer yennum lɛezz yettwakkes-as. Cehd ay adrar n Ǧerǧer, ziɣ anẓar d lkafer, mkul wa t-id-yas wayla-s. Tanemmirt tameqqrant. Mi ara d-iniɣ Ḥakim Ɛemmi seg widak ifazen, seg widak i yesɛan awal lqayen d wawal iweznen, ur neɣliḍ ara, taki d tamuɣli n ccix. Ad k-iḥrez Rebbi. Ad greɣ tiɣri i yal widak i iqeddcen deg yidles i wakken ad d-gren tamuɣli ɣer gma-tneɣ Ḥakim Ɛemmi, d yiwen yuklalen i wakken ad as-nefk azal i d as-ilaqen. Mass Salem Celwaw, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Yid-k Saɛid Tirwal, di la page Izumal. Ansuf yes-k. Kečč daɣenni, taki i tikkelt tamenzut anda i d-nemyugar, ɣas akken la famille Celwaw tettwassen, amenzu d baba-k Farid, d win ula d netta i yesɛan tamussni tameqqrant, ama deg umezruy, ama deg yidles. Yidles, tijemmaɛ, voilà. Yesɛa les livres, yesɛa aṭas n ṣṣwaleḥ, mačči d yiwet. Les souvenirs, lemtul. Ula d netta yesɛa amkan-is deg udlis aqbayli. Bien sûr. Nekkini d allal. Ncennu, mačči d tuɣac-iw, neɣ kini xeddmeɣ isefra, neɣ xeddmeɣ tuɣac. Ncennu, nxeddem des soirées, nxeddem des événements, akkagi. Meɛna, mi ara d-nini acennay icennu tuɣac n wiyaḍ, wagi d asurif amenzu i wakken ad tuɣaleḍ d acennay n ṣṣeḥ, txedmeḍ ayla-k. On espère, ncallah, ih. Axaṭer wagi irkelli yella deg wallaɣ n wemdan, ilaq ad t-tgeḍ d iswi, ilaq ad t-tgeḍ d iswi deg wallaɣ-ik, akken tikkelt nniḍen mi ara d-nemyugar akken kid-k, ad k-id-afeɣ ad tleḥqeḍ, tewwḍeḍ i wakken xersum ad txedmeḍ yiwet n tezlit ad tili d ayla-k. Ncallah, ncallah. Qqaren-ak lfen neɣ l'art ur yesɛi ara l'âge. Ad ddmeḍ yiwen, ɣas retraité, ɣas akka, ad iḥfeḍ tagiṭart, ad iḥfeḍ, yezmer ad ixdem kullec. Dɣa ad ak-d-fkeɣ yiwet n tikti, ad ak-tt-id-fkeɣ ɣer tama-k, ata yella Mass Ḥakim Ɛemmi, aḥbib-nneɣ, akken i d-nniɣ tikkelt tamenzut, nniɣ-d d yiwen umedyaz i yesɛan azal ameqqran, ad d-tmedd kan yiwen seg isefra-s. Muqel kan amek ara temsefhameḍ akk yid-s, ad k-id-iɛawen, d win ara yilin tizlit tamenzut ad k-yilin abrid ɣer ccna, ɣer ad tiliḍ gar icennayen uzekka, ncallah. Ncallah. Lferḥ ameqqran, d'ailleurs, lukan ad yili wannect-agi, ad yili ahat ad rreɣ cwiṭ si lxir i yexdem baba-s. Ben, baba-s yewwi-yi-d une photo n wasmi j'avais 10 ans. Ssineɣ ara Dda Farid, nihni d Tigemmunin, nekkni n At Ɛli Wulud-nneɣ, donc, eh ben, nexdem interclasse deg At Wasif, il garde une photo pendant plus de 20 ans. Eh ben, mbeɛd yefka-yi-tt-id, walaɣ iman-iw asmi lliɣ, alors que c'est la seule photo i sɛiɣ di primaire. D baba-s i tt-id-yefkan. Ihi, tebɣiḍ ad as-terreḍ? Eh ben, kma yella yebɣa ad yecnu, nekk ad s-xedmeɣ. Ay, meqqer, nemyussan daɣen. La même génération. Mbeɛd nekk d Salim, nemlal daɣen di lycée, avec le temps. Nekkini bɣiɣ ad iliɣ d amenzu i d-yefkan tikti-agi, d nekk i d-inejren abrid-agi. Ula nekk wagi d asermen-inu, bɣiɣ ad ken-waliɣ tura yiwen am Ḥakim, mačči d win am nini akka neɣ akka, Ḥakim injer abrid, msawal i wiyaḍ-nni i wakken ad d-rren tamuɣli ɣur-s, mačči d netta i ilaq, uma netta tamedyazt-is tewweḍ ɣer tqacuct. S liḍen n Ṛebbi, ncallah, tewweḍ ɣer tqacuct, axaṭer yessexdam awal iweznen, awal isnernayen di tmaziɣt, wagi ad t-id-nini avec beaucoup de fierté. Encore. Je le dis. Hein? D abrid-is, d ayla-s. D ayla-s, bien sûr. Ḥakim, mačči d win ad présentiɣ, ad t-id-iniɣ, aql-i qqareɣ-t-id avec beaucoup de conviction, hein. S waṭas n lqanaɛa, ayen i d-qqareɣ lehdur-agi, hein. Parce que selleɣ isefra-s d yiwen yuklal i wakken ad s-neg leqder d ameqqran, u ad s-nefk azal. Ncallah, tefkiḍ-aɣ-d tikti, ncallah ad tt-napliki. Ncallah, pourquoi pas, ad tt-tecnuḍ en exclusivité di l'émission ad ixedmen. Ncallah, ih. Nekkini syin ar dinna, asmi ara, ncallah ara theggi tezlit-agi, ad iliɣ d amenzu ara tt-id-isɛeddin, ama deg Zumal, ama anda nniḍen, ad awen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ma kan ad yi-tefkem cwiṭ si lweqt-nwen. Tanemmirt a Ccix Saɛid. Ad ḥunnu fell-ak. On espère ad nemlil akka d-tenniḍ. Tanemmirt. Ṣaḥit a Ccix. Tanemmirt-nwen ula d kenwi d aɣ-d-ismeḥsisen.